Laphuakpa in ah keima lungsim sung hong suak in ci hi. Tuni in ah zong hih kammal, hih lamal in ah tu kha sung diakdiak in ah ka lungsim hong suak in ah Topa hong suahna lungtang pen bangzah takin a manpha hiam cih pen Topa in hong phawksak hi. Halleluiah. Topa i a totkhak mihingte bangzah takin a hampha hiam cih pen Topa zatkhak, Topa totkhak nuntakna pen manpha mahmah mawk ahih manin tukum lungdam bawl 2021 sungah zong i nuntakna tuni a kipanin ah Topa totkhak innkuan, Topa totkhak mimal i hih ngiat ding lunggulh mahmah ka hih manin hih a kammal tungtawn ah Topa in hopih ding hi ci-in ah ka thungetna hi. Halleluiah. Topa in hong tot tak ciangin ah i nuntakna a kikhel hi bek lo in ah i lungsim zong kikhel in ah i duh zong kilaih ding a, i hih nop i sem nop zong kilaih ding a, i kampau zong kilaih ding a, mate i vision nangawn zong Topa in hong laih thei hi mawk hi. Luka lian 3 a neu 42 sungah bang thu kimu hiam cih leh, numei khempeuh lak panin thupha ngah pen nu na hi hi ci hi ve. Halleluiah. Thupha ngah pen nu na hi hi na kici sin vua le na gei-ate maw? Numei khempeuh sung panin ah, numei khempeuh lak panin ah thupha ngah pen nu na hi hi ci-in ah a kampau pen kua hiam cih leh Elizabeth ahi ve. A tungah Lai Siangtho na sim le a neu 3na sung bang gen hiam cih leh Elizabeth sungah Kha Siangtho lut a, Kha Siangtho tawh a kidim khit tak ciangin Mary kiangah a na pulak hi a, bang hang hiam cih leh Mary hopihna awging a zak tak ciangin ah Elizabeth sungah nau pen kitom mawk ahih manin tua nau kitomna a khansa tak ciang Elizabeth in ah Mary kiangah numei khempeuh sung panin ah thupha ngah pen nu, thupha ngah pen numei na hi hi ci ngiat ahi ve. I pawlpi ngiat zong thupha a ngah pen pawlpi hi nuam hi hang. Amen. I innkuan sung zong thupha a ngah pen innkuan dingin ah kideihsak hi hang. I single-te zong, single ta lei-ang pasal zi i nei nai kei zongin ah tuni-in ah thupha ngah pen nu, thupha ngah pen pa kihisak nuam hi hang. Topa in ah tua ding thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah bang hangin ah vantungmi zangin, bang hangin ah Pasian a Kha Siangtho zangin ah Mary kiangah thupha ngah pen nu na hi ci-in ah na na pulaksak hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah thu hi. Ute naute, tuni-in ah numeite thupha ngah pen nu hong kicih ding na ut hiam? Pasalte thupha ngah pen pa hong kicih ding na lunggulh hiam? Nang nuntakna zong khatvei na na study kik lecin, na tuahkhak na zuihsa lampite khatvei na phawk kik lecin, thupha ngah pen pa, thupha ngah pen nu cih dingin ah i cin lohna tampi tak om ding a, ahi zongin ah a cing lo pen mun panin ah, a gina lo pen mun panin ah Topa totna lampi i kineihsak tak ciangin ah a cing lo pen nangawn a cingsak thei Pasian hi. Halleluiah. A gina lo pen nangawn a gina pen a bawl thei Topa na hih manin a thupi bang hiam cih leh na nuntakna Topa in hong tawn hiam? Na innkuan sung Topa in hong tawn hiam? Mikha sungah bang thu na gen hiam cih leh, Mikha lian 5 neu 2na sungah, Bethlehem Efrata khua aw, nang pen Judah gamah khuaneu pen na hi ci. Judah gamah khuaneu pen na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel mite a uk ding khat ka piangsak ding hi. Topa minthanna hi ta hen. Khuaneu pen, mi gina lo pen, mi et theih loh pen, mi simmawh pen zong i hih hun, i tuah hun, i khansa hun nak om lua hi. Mite hong muhna i ngaihsut tak ciangin ah i khitui luanna tampite, ei dinmun tawh i kituah tak ciangin ah tawmkhat a uang lua i sak tampi tak om a, a neu penpen a gina lo penpen, simmawh pen bang dinmun in ah i om laitak nangawnin, nang na nuntakna sungah Topa samin, Topa nuntakna, Topa totna lampi in ah i kiphah nak leh, Topa in hong tot tak ciangin ah i nuntakna man nei a, i innkuan man nei semsem hi. Halleluiah. Ka ngaihsut ciangin ah Topa Jesu Jerusalem khuapi a lut ding laitakin ah Jerusalem khuamite in ah Jesu ton nadingin a phauh puanzate, tu hun bang hi leh lilan kiten leh puanza khat pen dollar teng bangzah in ah a kizuak tam cih pen ka ngaihsutna om ahi ve. Jesu totna hi lo, leitungah lasiam ciang, leitungah fashion siam ciang khat hi, a puanna khat pen lilan a ten uh ciangin ah dollar a teng a tana sim man mawk hi. Jesu i tuanna lano pen tuni dong hing lai zen leh, tua lano pen kibangci kep ding. Tua lano pen bangzah takin ah leitung a mipil misiamte in a sih ding lau in ah kem zen tam maw ci-in ah a manphatna hong ngaihsunsak ahi ve. Jesu tuanna lano a sikha phial zongin ah a guh, a tang, a multhem nangawn pen muhnop theih nadingin ah museum ah kikoih ding a, mite et theih dingin ah tuni in ah a mang lo ding a kikem ding hi. Ka ngaihsut tak ciangin ah Jesu tawh a kisawhkha, Jesu tawh a kinawkkha van le nate, mihing bek tham lo in ah Jesu tawh a kisawhkha la nangawn manpha a, Jesu lumna hi nai lo, Jesu sikna puanzate bangzah takin a manpha hiam cih pen hong phawksak hi. Ute naute, nang pen na hi lo hi teh. Pasian in mihing a hong piansak ahih manin ah na i cih pen nuntakna a nei lo vante hi. Nang pen nuntakna nei hi ci-in ah husang thei, na mit tawh khua mu thei, na bil tawh khua za thei hi ci-in ah Topa'n khut le khe kim ah hong koih pen nate nangawn tua zah manpha hi leh, nang nuntakna a nei hi bek lo in ah Piancil sungah Pasian in ah ama lim, ama mel bangin ah mihing hong bawl hi ci sawnsawn hi. I nuntakna bangzah takin a manpha lai ding hiam, kigen khin zo lo hi. I manphat theih nadingin ah tuni na nuntakna kua'n hong tawn hiam? Na nuntakna bangin hong hawl hiam? Na nuntakna ah, na lampi ah bang lam man hong pai na hiam cih pen nakpi takin a thupi ahi hi.